Tuaj mus ywm xob lawm, pem qhov xob lawm, txhob nyem teeb tuaj thiaj pom nej khav. Tus ua ntej ploj puag pem yog os lawm, tus luj li luj li puag pem os, tus nqo tus khib yog Ntsuab Xyooj, Tswv Tooj nkawd pais zoo tiag tiag lawm. Pem qhov xob lawm. Muaj xa lawm, qhov tsua lawm, peb teb chaws no muaj lub qhov tsua zoo npaum li no lawm. Thaum cov laus hais tias lub qhov no ces zoo kawg kiag nkaus li lawm. Lub teb chaws Loos Has qhov zoo tiag tiag lawm. Kwv tij nej puas tau xav pom lub qhov no, pom ces tuaj peb coj mus xyuas lawm. Lub qhov tus mus mus no yog Ntxawm Ntsuab Xyooj na, mus zuj zus ua puag pem, ploj pem ces nce rau puag saud, kwv tij. Tsom rau nej saib lawm. No, mam nplua plam taw lawm. Plam taw mam lawm. Haib tiag tiag, lub qhov tsua zoo npaum no ne lawv ploj tas rau puag pem lawm. Pais zuj zus zuj zus tau ib qho tawm pem saum qhov pom pom kev no yog lub qhov tawm puag saud lawm qhov no. Pob zeb pob tsuas nkaus xwb lawm, zoo tiag tiag. Lawv tsom teeb rau ces ci zom zaws puag tim tej tid. Nej pom lub qhov tsua no nej puas paub pom zoo thiab kwv tij? Nej puas paub, muab xa tuaj nej puas paub tias lub qhov no yog nyob qhov twg? Cov kwv tij os, yeej ib txwm nyob rau lub teb lub chaw lub zos no, es nws ho tau tawm lub teb lub chaw no lawm saib nws puas paub tias qhov no yog qhov twg, lub qhov twg lawm. Lub no yog lub qhov xob puag saum tab yaj. Muab xa mus rau cov kwv tij tawm lub teb lub chaw lawm ho tau saib tau pom hais tias zoo li no na, pob tsuas dawb paug no xwb. Qhov no ces tsom rau nraum zoov nraum lub rooj qho lawm, tawm nraum zoov lawm, tej xyoob tej ntoo zoo li no lawm, zoo kawg kiag lawm. Tshav ntuj daj rhuv puag tim tej, tej xyoob tej ntoo zoo kawg kiag nkaus li no lawm. Yuav muab xa rau tej kwv tej tij mus tsaws lub teb lub chaw deb deb nyob rau ib leeg ib sab ntuj lawm, muab xa tuaj mus rau nej saib lawm, zoo li no lawm. Zoo no pom tag nrho hauv lub qhov na, lub no yog lub qhov loj lub sab ces sab nrad lawm. Pab ntawd mus tas rau tom qhov ploj tod lawm ces tsis pom lawv lawm.